Per si montar fin a la Citadèla, cau pilhar lo camin qu'avètz aquí e que fa de zigue-zag, coma podètz veire aquí, e es pròpi l'òbra de Vauban, perque quora a pilhat lo projècte en 1692 per Louis lo XIV, que li a donat lo projècte de refaire tot plen de cauas aquí a Intrevòu, e ben, s'es avisat que lo camin per si montar en la Citadèla èra darrier sur la montanha. Donc a fach tot lo projècte de faire un grand camin coma aquò per fin que li carretons, li bèstias, podèssi montar fin adamont. Dempuèi 1388, Entrevòu, Montesian e Guilhèrm marcon li confins de Provença amé la comtea de Niça. Quora Vauban fai son rendut-còmpte sus Entrevòu en 1700, la mena de castèu qu'es en plaça es qu'un casau mitat arroïnat. Farga un projècte per ne'n faire una vertadièra fortalesa, mai serà realizat qu'en partida e en fasent pichon. Lo camin, i a nòu rampas per si montar d'amont. E es pron larja per faire passar li carretons amé li bèstias, li viures e a beure per s'assostar doi o tres mes d'amont. Aquí es una fenèstra de guèrra, èra facha per si defendre justament contra li agressions d'en defòra. Èra pratica perque podèm si protejar darrier. Siam davant la cambra dau comandant, o lo donjon, i a li doi noms. E aquí avèm una tauleta d'orientacion, donc podèm ben si rendre compte de totes li direccions, perque avèm una vista pròpi bèla aquí. Donc d'aqueu costat, l'Itàlia e la Contea de Niça, aquí, donc a Niça, Mónegue, lo Puget, qu'es lo darrièr vilatge d'anant d'arribar aquí a Intrevòu, e puèi Niça aquí, aquela direccion, e puèi de l'autre costat, tota la França. E estrategicament, a l'epòca, èra un ponch de vista primordiau aquí. Podèm parlar de 1536 e de l'ataca de Carlo V aquí. E donc, es ver que, fin finala, lo dangièr es vengut de dintre dau vilatge. Es lo cònsol de l'epòca, que si sonava Glandève, e qu'a donat lo vilatge a Carlo V, e la legenda vòu que i a lo barbièr dau vilatge qu'a sagatat lo cònsol espanhòu de l'epòca. Lis Entrevalencs se revòuton e se libèron en 1542. Per reconeissença, Francés lo Promier e lo Daufin declaron per la Charta d'Avinhon Entrevòu vila reiala. Es dispensada d'impòsts, servicis e devers. E de l'autre costat, en 1704, i a l'armada de Savòia qu'a fach una tentativa de pilhar lo vilatge, parier, lo var es vengut, e donc an pas poscut pilhar lo vilatge d'Intrevòu, donc es un vilatge qu'a totjorn ben resistat, fin finala, en l'istòria. Var sèrve a s'aparar de l'enemic que fai quasi lo torn dau vilatge coma un valat naturau. Lo flume se gonfla tot esvèrt quand fai chavana, fins a de còups emportar de construccions. Se ditz que fuguèt mai dangerós que li canons. Amé lo temps que debanèt, i aguèt mantuna rason per veire la fortalesa se deroïr. Avèm creat aquela associacion i a 30 ans, parce qu'aviam un pauc crenta de laissar caminar tots nos visitors sur una calada qu'èra plus una calada, mas èra un valon. Alora, nòstre premier trabalh a estat de securizar aquela calada per rendre pus agreabla la montada de 900 mètres dau vilatge aicí. Avèm agut la chança d'aguer de maçons parmi nòstra associacion e avèm entrepris de travaux de maçonnerie per rendre pus agreable e restaurar aqueli monuments. Nòstra associacion a organizar lei fèstas medievalas que nos an permés de se crear de ressorsas. E aquelei ressorsas nos an permés, per exemple, de far aquela pòrta aquí, tota la taulissa de la citadèla, de remparts sus la catedrala, lo musèu de la Podrièra e lo forn comunal qu'a estat completament restaurat. Avèm sensibilizat lei pouvoirs publics, c'est-à-dire lei monuments istorics, devant nòstra volontat de restaurar aquela citadèla. Parce que pendent des années, an ren fach, an mème falhit la vendre en 1960 per metre l'aiga dins un quartier. Donc, èra un pauc domatge, car aquela citadèla es l'imatge d'Entrevau.